Jo tonono subra Jisu Kristo ni munggai cibai tei kha kam yafaro phaidi tini seng kaitor ni kokno khana laiwano kok bothoma wngkha kaitor ni hamari bahaike mannai kwbangma borokno hamari manani muchungo aboni bagai sure layo kaitor ni thanio hamari manani bagai borok wansuk layo tei salayo hamari manjak borokno teioi bole belai kepal kaham hnei pia kepal kaham ungma bai bo hamari mania tamukhe a hamari mannai borok bo kaitor ni kokno khnao tei samung khlaio haini bagai kaitor bono hamari khlaio sengchar ni hamari langmani hamari pholao hamari manmani abo kaitor no khlaio tamukhe sengchar ni hamari nislai pholani hamari belai nangkugo sengchar ni hamari manmani bagui bo samung khlainani nango tei pholani hamari mannani bagui bo samung bai poito tongmani nango hamari tamno hoन hamari ni kokno sanai thangke kok thaisa bai kaham wngmani eba kaham khlaijakmani se tei abo dal bidal hamari hingke dal bidal se sengchar ni hamari tamo abo khe sa kaham tongmani rang ganang wngmani simung rungmung tongmani nok nokhung kaham wngmani o sengchar ni manirok manmani somajo mung kaham wngmani aborok bebak no kaitor rwmani eba khlaimani mangse a hamari mannai borok bo kok khnao raidar khogoi samung khlaio haini bagai kaitor bono hamari khlaio sengchar ni hamari mannai borok bo sak soimani tongo yak thak yawi samung khlaimani tongo bo kok khnao hake kaitor a borok no hamari ruo kaitor no surenai borok bo sengchar ni hamari mani mano tei kaitor no sureya borok bo sengchar ni hamari mani mano hamari rwnaile subrayung kaitor no ruo wainui Thessaloniki berem 3 betangchi norok bai tongthru bo jeung norok no hai hnei saka samung tangna naiya borok bo chayawi tongthung o kokni bisingti khe jeung srai srai khe no soimano borok hingke samung tangnani nango samung tangkhangke chamung mano eba samung tangkhangke rangmano rangman khangkangke nangmani manui khunui chamung nungmung paimano haini bagai borok hingke samung tangna nango samung tangkhangke kaitor bono a samungni manthai ruo bini nangmarokno ruo aboni bagai samung khlaina nango samung khlaikangke se bwthai machawo samung krak tei kotor khlaimani bagai khalogoi tei lengsogoi samung khlaimani bagai kaitor bono manthai ruo kaitor bono hamari khlaio manthai no rwnaile subrayung kaitor no aboni bagai samung khlainai rokno kaitor hamari khlaio phwrwngmung berem chi betang 22 subrayungni hamari se ganang khlaio tei bo aro mungsa dukhono dalia o betango chung nugo subrayungni hamari se ganang khlaio kaitor bo muchungmani borokno hamari khlaio ganang khlaio abo kaitorni muchung teise ganang nai borok bo samung khlaio bo samung tangma rokno kaitor no charuo a samung chamani bisingti khe bo ganang ongo phia abo kaitorni hamari se kaitor se bono chubao kaitor chubama ni bagui se bobo ganang ongo subrayung kaitor no surenai borok phano ungthung tei sureya borok phano ungthung kaitor bo muchungmani borok no hamari ruo tei ganang khlaio phia a ganang ongnaisa bo samung khlaimani le bini langmao tongo tei chung nugo waini Korint berem chuku betang 4 norok samung nangmani slai phano kaitor kwbangma ruwi mano hake norok nangma teino manwano phia samung kahamni bagai norok kwbangma ruwi manmano जों o betango nugo samung nangmani slai phano kaitor kwbangma ruwi mano kaitor se borok no ruo borok no chubao tei kaitor bo a chubanai borok no haino hai chuba phiro rwnai borok bo kaitor bai rwjago kroksa borok kwrwi borok no nugui chuba kha rwkha charwkha hake kaitor to bono nugui tongble haini bagai kaitor a rwnai borok no haino hai bini hamjakma bai khe ruo kwbangma khe
langmao kaham ungmani eba langmao hamari manmani tamno hoन chini wansokmarok kok samarok tungmung kaham tei naithok wansokmungo kwthar tei kaham ungmani bwkhao khakchangmani tongmani aborok ungkha langmao tongmani hamari aborok bebakno kaitorni hamari se pholani hamari tamo jisuno poito khlaioi kaitorni khairokma bai phola mwthangjakmani phola mwthangjak rokni bagoi chukuna ha tongo abono pholani hamari kaitor bai kwrwngwi tongmani abono pholani hamari Bible o जों nugo hamjajakni kok hamjajak hanmani kok abo hamari manjak hanmani klaio tamni bagui hinkhe hamari kwrwi eba hamari mania borokno kebo phano hamjajak hanui mania haini bagui hamjajak hanmani abo hamari manjakno hanmani se phaidi जों khnalaywano sabono hamjajak han eba sabo hamari manjak mathai kothuma kaham beremba bwtang thamni simi chisa kaitorni thani koi tongnairok borok hamjajak kaitorni ha borokni no kha kamnairok borok hamjajak kaitor borokno kha kwchang rwnai kha sturangrok borok hamjajak kaitor rwna hanmano borok mannai kaitor naimatei simi tongna nainairok borok hamjajak kaitor borokno kha kochom rwsuknai buino maya chanairok borok hamjajak kaitor bo borokno maya chanai kha kuphurrok borok hamjajak borok kaitorno nuknai buino kwthar rwnairok borok hamjajak kaitor borokno bini bwsarok hannai kaitor naimatei tongoi satokjaknairok borok hamjajak kaitorni ha borokni no norok ani borok ungma bai buinorokno lachi rwkhe norokno satokhe norokno tatalkhe kok hamya sakhe norok hamjajak abo hingkhe kaitor bai kaham khe kwrwngwi tongnai eba kaitor bai halok kaham wngwi tongnai borokrokni kokse borok khe phola gathar bai tei durjagwi tongnai Kristono poito khlainairok se abo haikhe tongnai borokrokle kaitorni hamari manjak pholao hamari manjak tei borok kaitorni mokolo belai khe morok haini bagui borok khe hamjajak hwnui se sinijago hake abo hai borokrokbo hamari manjak se pholao hamari mannani bagui eba pholao hamjajak wngnani bagui o swngcharni degree nangya phiya joto borokrokno pholao gwnang wngnani hamari mannani hamjajak wngnani bagui sep tongo abo Kristono poito khlaiui kaitor bai halok kaham khe tongmani bisingtwi se ongo tei Kristoni borok hwnjaknairok o hayungni Kristono kebengnai borokrok bai satokjakmani abo bo hamari eba hamjajak se hwnui sao rum beremchi bwtang 4 ni simi chi tei chitham kaitorni aroni kok nini thani no tongo nini bukhugo bo tongo nini bwkhao bo tongo abo wngkha poito khlaidi hwnui जों pirmani a kokse Jesus se subrai hwnui bukhuk bai gochikhe phiya kaitor bono kwthैनि mwthangwi tisaka hwnui bwkha bai poito khlaikhe hake nung mwthangjaknai tamni hinkhe bwkha bai poito khlaiui kaitor bai kaham hwnui romjago bukhuk bai go sewi mwthangjago elenbago haini sama hai subraini mungwi ringnai borok bose mwthangjaknai hinkhe Jisuno poito khlaiui pholao mwthangjak borokrok belai khe hamjajak eba pholao belai hamari manjak se kaitorni hamari mannani bagui tamo khlainani nang kaitorni kokno khnanani nango kaitorni muchungtei tongnani nango surenani nango sakno yapharnani nango poito khlainani nango जों nugo wainini saphima berem noichi 4 bwtang sa tomungno norok subrayung norokni kaitorni kok khna sukhe tei ang tini norokno rwmani dagemarokno bebakno khir khirkhe teikhe subrayung norokni kaitor norokno ha sakani bebak dopharokni slai kuchugo tisanai जों o bwtangni bisingtikhe जों saimano kaitorni kokno je khnawi tongnairok kaitorni muchungtwi tongnairok borok belai khe kaitorni hamari mano kaitorni dagemarokno borok khir khirkhe rakhawui tongmani bisingtikhe subrayung borokno ha sakani bebak dopharokni slai kuchugo tisanai kaitorni muchungtwi tongnairok bini dagemarokno khnawi eba rakhawui tongnairok borok pholao bo hamari mano tei o swngcharo bo hamari mano borok somajo
eba ke society o mung kaham ungo borok nokha sakao tongnai athukri hai kwchung ungo borok bofang blai kwkhrang ma haike borok ni langmao kaitor ni hamari tongmani bagui naithogui tongo chungsawi tongo tei borok kaham ongui tongo haini bagui chung kaitor ni hamari mannani hingke puilao kubui kaitor no khulumnani nango kubui kaitor no poito khlainani nango bini koktui tongnani nango bini muchungmatui tongnani nango kaitor no bwskango tonnani nango hake kaitor a borok no bini hamari a borok no ruo kubui no kaitor ni kok no khnawi bini muchungtui tongnai borok le belai khe kaitor borok no hamjago kaitor borok no hamari khlaio kaitor borok no kuchugoti sawo kaitor borok no develop khlaio pholao bo hamari khlaio tei borok ni nok no khungo bo hamari khlaio dophao hamari khlaio borok ni bwsarok no hamari khlaio borok ni dopharok no kuchugoti sawo bini bisingtei khe abono kaitor ni hamari kaitor ni kok khnawi tongnai rok no bo rwmani kaitor joto borok rok no hamari khlaio sungtar ni hamari tei langmani bagui hamari khlaio abo bo bini muchungtui khlaio je bo khlaina muchungma borok no khlaio tei nangkukma kok hingke samung khlainani nango hamari mannani bagui hingke raida rok no bo rakhongnani nango sinani nango baike samung khlaike kaitor ni hamari mannai tei pholao bo kaitor no hamari khlaio joto borok rok no tamukhe nangkukma kok hingke jisu no poito khlaioi kaitor ni kherongma mannai borok rok simi no borok ni pholale mathangjaknai pholao achai katal ungjak rok simise chukuna haule mol brum brum tongthogui tongui mannai o sungcharni hamari mannani phano ungthung langmao hamari mannani phano ungthung pholao hamari mannani phano ungthung kokhe kaitorni muchungmatui tongnani nango kaitorni kok khnarani nango bini muchungtui samung khlainani nango samung krak tangnani nango abai khe tongkhangke kaitor a borok no hamari khlaio bini samung rok no charuo bono kuchugo tisawo bono bumung kaham ruo bini nok nukhungni borok rok no hamari khlaio bini bwsarok no bo hamari khlaio tei bini bisingtui khe dopharok bo hamari mano kaitorni kok no khnawi bini muchungtui tongnai borok nokhao tongnai athukri rok haise naithogui tei chungsawi tongo borok bumung kaham mano borok borom mano borok buibai bo kaham jago abo bebakno kaitorni hamari se kaitor hamari khlaima se bini kok khnawi bini muchungtui tongnai borok rok no kaitor jotono no hamari khlaisithung amen।